Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws yom. Hnub no ces kuv yuav los review ob tug nyuj, ib tug yog tus no, ib tug ces yog tus tab tom cab cab los no ntag na. Tus pem no, tus pem no ces yog peb tus, ho tus nram no ces yog tus dab laug tus yom. Nws cab pem tshav tuaj, cab tuaj khi ntawm no seb puas muaj leej twg yuav na. Ces kuv muab tab thaij seb puas muaj leej twg nyiam ho pab yuav. Ho tus ntawm, tus tab tom cab yog khi ntawm no no ces yog peb tus kiag na. Tab sis mas peb tsis yog peb tus nyuj, peb tus tus hauv nkuaj, peb tus tswv tus hauv nkuaj tsis nyob nram nkuaj. Tus no yog tus cab pem tshav los thiab. Ces me nyuam nyuj yam nkaus xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Nag hmo ces lawv coj pem tso siv tso sib nraus na, nrau nrau xwb na. Ces ib pliag no Hmoob tias kom cab tawm los no lawv yuav tuaj saib na yom, ces kuv thiaj li xav tias ua yog li ces kuv sim muab thaij seb puas muaj leej twg nyiam thiab na. Ces kuv thiaj muab thaij os. Tus no ces zoo nkauj tag kev na, nyuj dua ntev. Nag hmo yeej tso sib nraus lawv pom ces lawv yuav tuaj saib seb lawv puas yuav no na. Ces ib pliag lawv coj lawv txiv tuaj tso. Tus nyuj no zoo nkauj kawg na, sab sab xwb os. Tus no ces zoo nkauj kawg nkaus, kub los yeej zoo, yim los yeej zoo zoo na tus no na, tab sis mas no nyuj tshav xwb tsis yog nyuj pub yom, tsis tau coj pub na. Coj los nyuam qhuav tso sib nraus nag hmo ib zaug me me nrau ob tug na, ces nrau yeej tas thiab ces lawv nyiam nyiam heev lawm. Ces thaum tsis tau nrau mas lawv kuj hais tias xyov cas thiaj zog npaum tsawg. Ntev 82. Ntev 82, tso zoo rau kuv thaij kiag hauv no na. Ntev 82 na. Qhov siab hab yom. Thaij rau nej saib nawb. Siab ces 116. 1 mev 16, 1 mev 16. Es mas coj saib xwb na. Nruj kiag no, nws koj nruj nruj kiag, nruj heev ntawm qhov tes tuam no. Ces coj los saib. Ces 75, 76 kiag na. 1 mev 76, 1 mev 76 qhov nws tuav kiag. Ces zoo no kuv yeej ntshai nyuj na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg ho xav tias yuav coj pes pub los coj pes tso tshav li yeej tau, tus no peb tsis tau coj tu li os. Tus no na, xiam qhov nws tus no ib nyuag dawb ko tw me no yom. Tab sis dawb ko tw no na, ces zoo nkauj kawg nkaus na. Kuv yeej ntshai li. Ces kuv muab thaij no nej saib os. Nqa loo, nag hmo yeej tso ntawd ces nqa loo lawv ob tug tais tag nrho. Tab sis mas tus no kuj hmab ib kub lub es qhov ntawd los los ntshav thiab na. Cas li no yuav tig ob leeg thaij tsis zoo li os. Li no yog leej twg nyiam ces tim toj na, tus no zoo nkauj kawg li os. Nag hmo nqa ib kub pem toj qhov no los los ntshav ib hmo no nws qhuav lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na, qhov ntev ces yog 82, ho lub tsos ces 176, 1 mev 76 na. Yeej es loj kawg thiab. Sis qhov ib nyuag qis tau me ntsis na, tus no na yeej es 1 mev thiab 16 tej ntawd xwb, nws tsis tau yog cov siab yam li ob tug loj peb muag yom. Nws tus no ces nws siab yam li tus daj es dab laug tus muag hnub hmo ntawd na. Tau pais thaij tus nrad, tus no yog peb tus, tus no yog kuv tus noob no tus ntawd. Ces ib tug ces tus no yom, ces los thaij qhov nws nyaus qhov ntev tho me. Qhov ntev 42. Qhov ntev 42. Ces qhov siab, tus no yog dab laug tus, tus no cab pem tshav los. Cab pem tshav los tseem muaj ntsis. Ces kom ncaj tau kho mus xwb mas. Dab laug lawv mas lawv nquag mas lawv muaj nyuj coob coob, tab sis mas lawv cov tub coob coob ces lawv muab faib rau cov tub tas ces lawv cov tub kuj tsis kam muag yom. Nws tus tub, tus nrab tus pem kawm ntawv ces nws thiaj muag nws tus nyuj sib nraus hauv tsev xwb ho. Dab laug ces dab laug thiaj muab dab laug tus no muag rau cov me nyuam yaus kawm ntawv. 1 mev 20. 1 mev 20. Lub tso ne, lub tso thaij tsis laib pob quas. Nyiam mas tuaj saib tso ntshe. No nyuam qhuav cab los tshiab tshiab xwb ces nws tseem cu cu na, ntshai ntshai neeg txav ntag. Tus no ces peb mus saib peb li ces nyob deb deb ha. Yog txawj ces ploj ntais dab kub ho dub ntag. Cov no nyuam nyuj xwb ho, tab sis nws yog cov nyuj loj loj ces nws loj zoo na, loj tshaj tus peb tus tod thiab, loj tshaj kuv tus noob tus thiab. Zoo nkauj tshaj plaws, yog leej twg nyiam ces tuaj saib na, tuaj saib cov ntawd tsim no, nyuam qhuav cab tuaj ces zoo no yog cab tuaj nyob peb hnub thiab mas ntshe peb tsis muaj tsis rau noj ntshe haj yuav thiab. Zoo nkauj tshaj plaws na. Li no yog leej twg nyiam ces ho tuaj saib ho tiv toj tau thiab os, cab tuaj ntawm peb zos lawm. Hais tias tsis cab tuaj nyob pem zos tab sis mas pem zos deb deb thiab kev phem ces thiaj cab tuaj rau ntawm no kom ze zog thiab yom, ces thiaj li cab tuaj, tuaj ko taw xwb tus tsis muaj tsheb thauj li os. Tuaj ko taw tuaj txog hmo tsaus ntuj tag kev kuv twb, nyuj dub ces dub nciab xwb lauj. Ko taw ko tw noob qes tsis muaj qhov txaij tus no na, daj ib qho me me rau saum no xwb. Dub yim zoo nkauj kawg nkaus, dub yim na, ib do rau ntawm ntsos. Lub pem taub hau no ces kuv muaj ntsis ntshai na ces kuv txav koob mus xwb. Zoo nkauj kawg li os. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nyuj no mas loj tshaj plaws li lawm, tus no loj nkaus yam tus dub dub. Kuv tus aib tus es muab ua ntej ntawd na yom.